depresji, ja ten temat wam rozwinę. By pewnie chłopaczek, co ciężko nosił winę, nie umiał udźwignąć tego psychicznego stanu. Próbował wszystkiego, by nie było bałaganu. Przestał wierzyć w Boga, kiedy mamę mu zabrali. Pierwszy raz widział ją z kotą, co on wtedy miał na bani. Nie wiedział, co się dzieje, panicznie zaczął krzyczeć: nie próbujcie mi je zabrać, bo odbiorę sobie życie. Przyszła ciotka, siłą zabrała chłopaka, aby nie wiedział, jak mamę będą wyprowadzać. Nie do końca rozumiał, co się naprawdę dzieje. Miał tylko 7 lat, już musiał poczuć zagrożenie. Nie był jedynakiem, miał siostrę i 3 braci, którzy w tym momencie byli u babci. O niczym nie wiedzieli, aż telefon nie zadzwonił. Zabrali pani córkę, ciężko dziecko uspokoić. Ten jeden telefon zmienił ich życie w piekło. Każdy dzień to była walka o bezpieczeństwo. Zamieszkali z babcią, mamy mama. Był też dziadek, ale wychowywała ich sama. Bo lubił sobie wypić i pił jeszcze więcej, bo miał pretensje, że babcia ma za dobre serce. Nie pogodził się z decyzją, nie chciał, nie potrafił. W końcu 5 dzieci trzeba ubrać i nakarmić. Bał się tego, że po prostu nie da rady. Dlatego stosował rygorystyczne zasady. Bił, robił awantury, dzieci się go bały. Do domu jak był sam, przychodzić nie chciały. Babcia do nocy harowała, aby mieć pieniądze, by było w co się ubrać i co zjeść. Nie było wesoło, inaczej brzmi, jak się pisze. Wyobraź sobie, jak wyglądało te życie. To nie wszystko, ale za dużo tego jest, aby w jednej piosence opisać tak the best. To boli, do pewnych spraw się nie chce wracać. Chciałoby się zapomnieć, lecz nie da się wymazać. Z tym jesteś, z tym żyjesz i to naprawdę smutne. Normalność, co to jest? Nie wiem, nie poczułem. I czasem się zastanów, co mówisz i do kogo. Nie wiesz, co kto przeżył? To zostaw tą wrogość. Jestem znieczulony na waszą ironię. Całe życie to znosiłem, przez to nie utonę. Zjebana psychika, ale nie zjebana wartość. Mimo co mnie spotkało, walczę, bo jest warto. Teraz mamy nie ma, jest na drugim świecie. Co zawdzięczam? Życie tej kobiecie. Bardzo ją kocham, mimo zakrętów. Ale kto teraz nie popełnia błędów? Mimo że jej nie było, zawsze pamiętała o swoich dzieciach, mimo że nie wychowała. Nie czuję żalu, mamo, spoczywa w spokoju. Upadłem, ale wstanę i ruszę do boju.